Jadi langsung aju tatamong dalam pengajian. Mana nyoe tanyoe tabeuet bab terakhir dari bab Minhajul Abidin. Itu akabah terakhir, akabah syukur. Akabah puji dan syukur. Pertama ilée beutateupeue bahwa di dalam tanyoe lakukan ibadah, di penghujung ibadah na ibadah yang untuk menyelamatkan segala-galanya, yaitu ibadah syukur. Karena ibadah syukur ibadah penyelamat. Menyelamatkan ibadah masa lalu dan untuk menyelamatkan ke depan. Juga menyelamatkan nikmat yang kana dan untuk ke depan supaya bertambah nikmat yang lain. Maka peureulée tanyoe lakukan ibadah yang nama jih syukur. Ibadah memuji Allah dan bersyukur kepada Allah. Maka peureulée iéleumé pakiban tata cara talakukan atra nyan. Pakiban bentuk dan cara tanyoe bersyukur. Nyan beuna iéleumé. Meunan cit tanyoe nyang ka, seandai jih peue nyang ka lheueh tabeuet u likot, mulai bab ilmu, taubat, dan seluruh laén nyang ka tabeuet, awarid, bawais dan kawadeh, pabila nyan peurtama ka na iéleumé teuh, nyang keudua ka ék talakukan, atra nyan akan gagal apabila hana talakukan syukur. Meunan cit peue mantong laén, teunama nikmat-nikmat Allah, apabila lupa bersyukur, nyan akibat jih hana gét dudoe. Peugah teuk wa huma a'ni, bismillahirrahmanirrahim. Wa huma a'ni alhamda wa syukra, ibadatul awwalin wal akhirin, wa ibadatul malaikati, wa ibadatul anbiya alaihimussalam, wa ibadatu ahlil ardi, wa ibadatu ahlil jannah. Puji dan syukur adalah ibadat umat nyang ka awai, umat nyang dudoe-dudoe, ibadah para malaikat, ibadah para anbiya, ibadah ahli bumoe, ibadah ahli syurga. Ureuëng syurga na ibadah cit. Ibadah geuhnyan hanya bersyukur di ateueh nikmat Allah keu ureuëng nyan. Nah, tu dalam syurga na ibadah, keu ibadah bersyukur di ateueh peue nyang ka neubri lé Allah. Para anbiya bersyukur di ateueh peue nyang ka neubri lé Allah kepada para anbiya. Para malaikat juga bersyukur. Lagée Nabi Nuh. Nabi Nuh, watée geupeulham lé Allah kawöm geuh, lheueh nyan geupeuleupah geuhnyan seulamat dari karam, dari ié raya, ngon bahtera neupeurintah lé Allah, yue pujoe Allah. Di ateueh peue nyang ka neupeuleupah lé Allah, neupeuseulamat lé Allah Nabi Nuh dan kawöm. Sehingga neukheun lé Allah bak Nabi Nuh, nyan singoh watée gata ka seulamat, ka aman, ka na lam kapai, nyan kheun, "Alhamdulillahilladzi najjana minal qaumiz zalimin." Neupeurintah lé Allah kepada Nabi Nuh. Nanti Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim watée na Nabi Ismail, neukheun cit, "Alhamdulillahilladzi wahaba li 'alal kibari." Nabi Ibrahim ka tuha, dudoe neupeulahé Nabi Ismail, Ishak, neukheun di alhamdulillah, dudoe dari hana aneuk, watée ka tuha, mantong na aneuk, neubi aneuk lé Allah, yaitu neupeulahé Nabi Ismail. Pujoe di Allah. Dan le laén-laén ceurita jih. Man pakon tanyoe geupeurintah bersyukur? Wa innama yalzamuka dzalika li amraini. Hanya saja mesti akan kamu demikian karena dua hal. Pakon tanyoe mesti selalu bersyukur? Pakon? Nah, peue mendesak that, peue penting that tanyoe bersyukur kepada Allah? Na dua boh hal. Ahaduhuma lidawamin ni'matil azimah. Pertama, supaya mangat kekal nikmat nyang rayeuk nyang neubi keu geutanyoe lé Allah. Nikmat-nikmat nyang neubi lé Allah han kekal, meuresiko reuloh lom apabila hana bersyukur. Wasani lihusuli ziyadah. Yang kedua, untuk menghasilkan tambahan. Supaya nikmat nyang kana beumeutamah ngon bersyukur cit. Nikmat nyang kana beuseulamat ngon bersyukur cit. Meuhan dudoe mubalek menjadi azeub akibat hana bersyukur. Karena geupeugah, syukur nyan untuk mengikat nikmat. Bék lheueh hai. Nikmat nyan lagée cicém ka. Meunyoe hana taikat dudoe ipe gadôh hai. Na sayeuep. Meunyoe hana bersyukur, ha, jih gadôh tazulu wa tahulu. Hilang dan berubah. Nikmat nyan berubah jadi azab, atau nikmat nyan hilang gara-gara hana bersyukur. Nyan ban. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah hana ubah nasib saboh kaum, pajan baru neuubah apabila mereka merubah ma bi anfusihim, merubah dirinya, merubah sikapnya, merubah perilakunya. Boh dari gét hana gét, boh dari hana gét keu gét. Tanyoe udeb lam kondisi bermasalah. Ha. Lam masalah udeb. Lam bala, lam macam-macam udeb. Pajan beurubah naseb teuh? Robah sikap lé. Robah perilaku. Robah sikap dari tidak baik menjadi baik, robah perilaku dari tidak baik menjadi baik, maka Allah akan neurobah naseb. Meunan cit dalam kondisi nyang gét, kondisi baik, lam hal nyang baik. Nyan, meunyoe geutanyoe salah perilaku, akan beurubah hana nyan keu hana gét. Salah satu jih tidak bersyukur di atas kebaikan yang sedang neubri lé Allah keu tanyoe. Mulai dari hal yang kecil sampai hal yang besar. Tanyoe kadang-kadang sepele, hana tasepelekan. Seuleuh taseumbayang. Nyan pakriban talakukan lheueh seumbayang nyan. Salah satu jih bersyukur. Man pakon tabersyukur lheueh taseumbayang? Nyan seumbahyang nyan, salat nyan kan kebaikan nyang tanyoe lakukan keu Allah. Peue pasai tabersyukur? Ha. Nyan karena salah persepsi. Ya ubé buet, pada hakikatnya Allah sedang melakukan kebaikan keu tanyoe. Roh lam salat nyan, Keuntungan besar, gadôh keurugian besar. Boh tanyoe meunyoe hana roh taseumbahyang lam saboh watée. Resiko jih kan 70 thon lam nuraka. Meu watée roh taseumbahyang, keu ka seulamat lé 70 thon nyan, kan nikmat nyan. Nyang peutama pahala lom. Nyang beuruntung soe? Tanyoe, droe teuh. Cuman, pakon roh taseumbahyang? Karena ka neubri taufik lé Allah. Maka bersyukurlah kepada Allah di ateueh kebaikan. Maka tanyoe hana tabersyukur kan? Pakon hana meurasa nyan nikmat nyan lé phon? Hana meurasa nyan saboh kebaikan besar nyang neutakdir lé Allah keu tanyoe. Karena hana peurasaan nyan, maka hana bersyukur. Watée hana meurasa nyan nikmat, hana menghargai. Watée hana menghargai, pasti hana berterima kasih dan bersyukur. Nyan karena kejahilan dan kebodohan. Ha. Karena nyan manusia, khuliqal insanu jahula, diciptakan manusia itu memang bodoh dia. Ha. Bodoh, na nikmat, hana meurasa nikmat. Hana jiteupeue nyan nikmat. Engkeu bangai. Ha. Maka hana bersyukur. Barô nikmat, kadang-kadang nyang sesuai ngon nafsu sagai tok, kon sesuai ngon ileumé. Asai sesuai ngon nafsu nyan nikmat. Tapi nyang sesuai ngon ileumé, han deuh karena memang han sép ileumé. Leumoh akal. Boh tanyoe ngon manusia keu lagée nyan cit. Tapeurasa droe teuh manusia. Soe le tareumpok manusia nyang benar-benar menghargai kebaikan orang lain dengan hana menghargai, melupakan? Soe le? Pasti tanyoe le keucewa teuh keu ureuëng laén. Keubaikan tanyoe geulupakan. Nyang na meungeuluh sabe. Han keucewa teuh. Jrat teuh keudeh bak tabantu ureuëng nyan. Macam peungorbanan talakukan keubaikan keu ureuëng nyan. Dudoe nyang na meungeuluh. Nyang hana-hana meurapa keudroe geuh. Han keucewa teuh? Han? Keucewa lah. Tanyoe na aneuk, macam peungorbanan teuh keu jih. Tapi digadoh i, meungeuluh, ipeugah brok tanyoe, ipeugah macam-macam. Kana heuet nyang laén nyang hana trok, nyang trok-trok hana deuh. Han keucewa teuh, jeuet keu aneuk nyan. Meunan cit ngon, meunan cit soe laén. Deuh brok jih. Meunanlah gambaran brok hamba bak Allah. Hana meurasa nikmat nyan. Maka ilmu tentang bersyukur itu harus belajar. Meuhan hanjeuet keu manusia nyang pandai bersyukur dan berterima kasih, menghargai kebaikan yang lain terhadap ia. Bék ngeut. Ma ngon tabeuet nyang sigoe hanjeuet. Jih na rumusan ileumé payah beuet sampai beutimoh tanyoe menjadi pribadi yang bersyukur. Meunyoe gohlom beuet lom, meurunoe lom sampai beubeurubah. Ha. Ha, nyan ban. Sehingga Allah, watée neupeugah, hinoe Imam Ghazali, watée neubahas tentang bab syukur, neubahas tentang ayat, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Keupeue peugah nyan? Bahwa baik buruk nasib hamba sangat tergantung pada perilakunya. Nyan geupeumuphom bak tanyoe. Gét masa depan, hana gét masa depan, gét masa sekarang atau hana gét, pasti ada sebabnya. Sangat berkaitan dengan kepribadiannya. Bukan dok that susah ku, that meumasalah udeb nyoe. Salah nyoe masalah jih, udeb lam peunderitaan, udeb bermasalah, hana pernah na keuteunangan. Meunyoe tapareksa na seubab. Ma na tapareksa sagai. Meunyoe tatelusuri, pasti tareumpok, pasti na peunyeubab jih. Ma kadang hana tateupeue sagai. Ha. Watée tateupeue baru, oh, nyoe pat gob. Kana ureuëng adoe peugah. Watée peugah kondisi, adoe peusalah-salah gob roe. Salah ureuëng nyoe, salah ureuëng jih, hana béreh ureuëng nyoe, hana béreh ureuëng jih, jak meungadu bak ureuëng laén. Nyan watée geudeungoe lé ureuëng laén, bit cukôp brôk akai ureuëng laén meuilaya jih. Ha, dudoe meugeumurusan deungon jih. Ya. Oh, paléh goe jih rupa jih. Bi keuh meunoe naseb keuh. Dudoe barô tateupeue. Inoe peunyeubab jih. Kareuna akai brôk, nyang na deuh brôk gob, tapi hana deuh brôk droe. Ha, hai ureuëng kan geutôb brôk droe, nyang deuh kan salah gob. Tapi watée tateupeue, watée tasurvei, takaji, ini penyebab bermasalah. Bukan orang lain salah, sebenarnya ada salah dalam dirinya sendiri. Meunyoe tanyoe takalon ngon kacamata iéleumé. Meunan cit naseb. Naseb saboh pribadi, naseb saboh rumoh tangga, naseb saboh bansa, sangat tergantung bak perilaku bansa. Ha, akai, perilaku, kepribadian. Maka Allah neupeutreun Nabi, neupeugét akhlak, mangat gét naseb. Beurubah akhlak, na iman, gét akhlak, na iéleumé, nyang keuh hinan gét naseb dudoe. Ha. Maka, nyang hinoe peugah trok bak terakhir, salah satu penyebab selamat nasib baik, keberuntungan, han rhot lam malapetaka, jangan lupa bersyukur di atas nikmat-nikmat yang sudah ada. Ha. Dudoe teukaji droe teuh sendiri bermasalah. Tanyoe hana rasa pernah rasa bersyukur ka lheueh taseumayang, ka lheueh tasaleuem. Alhamdulillah, lôn bahagia that neubri nikmat lé Allah, ka rhoh lam ibadat, ka rhoh lam seumayang. Ha, terima kasih Allah, alhamdulillah, Allah bersyukur that nikmat Allah geubri keu lôn. Ha, nyan na meunan nyoe, tuwoe teuh. Sibiasa ju tuwoe that nyan. Pajan barô rhoh takheun alhamdulillah meunyoe meurumpok seudeukah. Ya, meurumpok rezeki, alhamdulillah, sabab eumpeuen meurumpok. Leupah beurharga. Sabab sisuai ngon nafsu teuh. Ya kan? Tiba-tiba, teungoh tajak-jak, ka meurumpok rezeki. Tateungoh tameukat-meukat, leupah jai lagot meurumpok laba luar biasa. Barokon sibuleuen tameukat nyoe siuroe ka meurumpok meunan. Nyan barô alhamdulillah. Pap ai taduek tapeugah lôn neubri rezeki lé Allah, alhamdulillah, saban tulông. Tapi rhoh lam taat, rhoh lam ibadat, han meunan. Barô takheun sigoe mantong la ilaha illallah, leubeh beuruntung donya akhirat inan, khairum minad dunya wa ma fiha. Nyoe neuteurimong lé Allah. Na keubeuruntungan. Na bersyukur? Ndak berharga. Ideh nyang bak até teuh tadeng. Ha. Hinan peue tasadari, rupa jih tanyoe hana ubit that, hana syukur. Seubeuna jih adak beukuat that tasyukur, han sép sisyukur nyan. Ha, han sép. Ha, nyan teutabeuet bab syukur, maka hinan tareumpok peue doa Nabi. Ha. Peugah, meungadu bak Allah, "Ma syakarnaka haqqa syukrik." Ya Allah, kami tidak sanggup bersyukur padamu sebagaimana semestinya bersyukur. Han sanggup. Walaupun ka bersyukur, tetapi ndak mungkin sanggup setimpal dengan nikmat Allah. Cuman, Allah hana neupeusalah tanyoe, hana talakukan nyang hana sanggup. Nyang salah, hana talakukan nyang sanggup-sanggup. Ha, nyan ban. Nah, inoe. Lheueh nyan lom peue neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Ha. Peue neupeugah, "Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fakafarat bi an'umillahi fa azaqahallahu libasal ju' wal khaufi bima kanu yasnaun." Ha. Nyoe pernyataan Allah lam Al-Quran. Allah neupeugah saboh contoh. Neugambarkan saboh contoh, saboh kawasan hinan aman, teunang, meurumpok rezeki subur, sangat mudah rezeki jih. Ya. Dari segala penjuru tim meurumpok rezeki, menjadi sumber rezeki. Nyoe teumasok jameun nanggroe Makkah. Dan meunan si laén-laén. Nyoe contoh. Contoh jih bak nanggroe Makkah, awai. Dudoe fakafarat bi an'umillah. Maka jih kufur deungon nikmat Allah. Watée ka seunang ka na nikmat, hana bersyukur. Deungon konsep-konsep bersyukur. Kon bersyukur. Cok nikmat nyan pakai bak maksiat. Ha. Lheueh nyan melakukan macam-macam kemurkaan karena na modal rezeki. Kon bak neuyue lé Allah. Fa azaqahul azab. Fa adzaqahallahu libasal ju' wal khaufa. Maka neupeurasa lé Allah nanggroe nyan pakaian deuk dan teumakot. Artinya selalu udeb lam deuk dan teumakot. Dudoe keamanan nyan gadôh, hana nyaman lé. Óh lheueh nyan rasa takot, lheueh nyan deuk. Han sép makanan. Neurobah lé Allah kondisi. Macam malapetaka teujadi sehingga timoh deuk ngon hana aman. Pakon keu jeuet meunan? Bima kanu yasnaun, dengan apa yang mereka lakukan. Na kesalahan-kesalahan yang dilakukan. Cuma preh mantong. Allah lom neupeugah lam Al-Quran, "Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum." Allah hana azab, hana lakukan azab keu gata apabila kamu itu bersyukur dan beriman. Allah meujanji, "Han lôn azab." Donya akhirat han geuazab, pi syarat, "In syakartum wa amantum." Jika kamu bersyukur dan beriman, pastikan tanyoe bersyukur, pastikan tanyoe beriman, Allah berjanji tidak akan diazab. Han meurumpok azab saboh kaum. Han meurumpok azab lam saboh pribadi apabila benar-benar beriman dan bersyukur. Ma watée lagée nyan peue? Payah mita iéleumé kiban cara bersyukur, pakiban syukur nyan, dan pakiban cara geutanyoe beumampu untuk bersyukur. Kebodohan dan kejahilan cara berpikir tanyoe karena hana iéleumé menghilangkan perilaku syukur. Maka peureulée beuet até nyan. Ha, beuna pembimbing, beuna soe peuingat. Salah satu untuk geutanyoe jeuet keu pribadi bersyukur adalah tahu Na nikmat Allah keu tanyoe. Sadar tanyoe lam nikmat Allah. Ha. Untuk sadar tanyoe lam nikmat Allah, beutateupeue teuh-teuh nikmat nyan. Nyan beuna iéleumé. Nyang keudua, tameurunoe iéleumé, pakiban cara geutanyoe beujeuet keu pribadi nyang beusyukur. Itu contoh jih bak tanyoe. Menjadi pribadi yang menghargai kebaikan orang lain mantong, bék lé keu Allah. Hana gampang cit. Nyo kan? Na gampang. Até tanyoe bergaul lam pergaulan, boh pergaulan rumoh tangga, pergaulan adoe aduen, pergaulan ureuëng syik ngon aneuëk, pergaulan ngon jiran. Apa gampang geutanyoe tatemukan pribadi-pribadi yang sangat menghargai kebaikan orang lain, han cepat melupakan kebaikan orang lain? Hana ramé, Teungku. Ha. Nyang na tadeungoe haba, gét-gét geutanyoe hana gét jih. Hana ihargai sagai droe. Nyan nyang le haba. Papa taduek, ya, hana ihargai sagai droe, hana ingat sagai jasa droe. Keuneulheueh buet saban mandum. Igatnya nyang peugah-peugah hana ingat jasa droe, iya hana ingat jasa gob. Daripada saya ingat meunan cit. Maka gob sagai, meunyoe salah gob geurasa, tapi nyoe salah droe han geurasa. Nyang nyoe peugah keudeh meunan, nyang jih peugah keunoe lagée nyan. Karena sulit. Maka lam agama, ya, lam agama, Nabi geuyue bak geutanyoe hubbul masakin salah satu. Cinta kepada orang miskin, senang dengan orang miskin. Pertama, seunang nyan sifeuet gét geuyue lé Allah. Nyang keudua, hinan salah satu jadi penyebab tanyoe ureuëng bersyukur. Watée tajak-jak bak ureuëng nyang leubeh terpuruk, udeb susah, sehingga deuh nikmat nyang na bak tanyoe. Tanyoe sehat, beukém tajak-jak bak ureuëng sakét. Ha, tajak bak ureuëng sakét nyan untuk memperbaiki diri. Tanyoe uroe nyoe sehat, na meurasa nikmat sehat? Gohlom teuntée. Jaklah bak ureuëng nyang sakét. Ci kalon kiban meudeurita geuh, sampoe tateumé deb na brat, deb na jra geuh. Barô deuh rupa jih nikmat that sehat. Alhamdulillah, lôn sehat, sehingga meuyum sehat bak droe teuh watée takalon ureuëng nyang meu-éh-éh jih. Nyan salah satu faedah jih. Maka teupeugah dunia kalon u yup, supaya geutanyoe mangat deuh nikmat nyang na sajan teuh. Meunyoe takalon u ateueh, deuh peundeuritaan teuh. Tanyoe na péng 100 ribée, tajak u ureuëng nyang 10 ribée meukarat geumita péng. Nyan ka meuyum 10 ribée. Tapi meunyoe takalon ureuëng 100 juta, nyan ka hina 100 ribée, hana yum sagai. Keucewa até, droe ku 100 ribée sagai. Pakon teungoh tabandeng ureuëng 100 juta, tapi meunyoe takalon keudeh u yup, barô meuyum. Nyang keujeuet biasa nikmat jih barô meuyum watée gadôh. Pajan deuh mangat sehat watée sakét teuh. Pajan deuh nikmat na harta watée gasien. Watée ka gadôh deuh nikmat. Watée teungoh na nikmat hana meurasa nikmat, maka han bersyukur. Deb na tabersyukur, tanyoe siuroe padub goe na tabersyukur di ateueh Allah mantong geupeusehat tuboh tanyoe. Apalagi manusia Barô irasa nikmat beuistimewa. Bék ata rata-rata. Nyan keubodohan manusia. Meunyoe kira-kira nikmat nyan bak geutanyoe pih na, bak gob pih na, nyan hana tarasa nikmat Allah geutanyoe. Sehingga tuwoe tabersyukur. Ureuëng sehat jih pih sehat, geutanyoe pih sehat, ramé ureuëng sehat-sehat. Sehingga han deuh nikmat sehat nyan ata Allah bri keu geutanyoe. Pakon? Karena na rata-rata. Barô meuyum geutanyoe di ateueh rata-rata. Barô na yum bacut. Nyan pih ka yum that. Lagée ie. Tajieb ie uroe nyoe. Nyan dek na yum ie bak geutanyoe uroe nyoe. Hana. Nyan ka tajieb ie saboh glah. Saboh glah ri. Memang takheun alhamdulillah. Mah alhamdulillah ta ka biasa kheun. Ka biasa takheun. Tapi na alhamdulillah lam até deh. Syukur keu Allah. Ka neubi nikmat keu lôn. Na ie lôn jieb. Padahai na ie lé phon. Hana. Pakon? Karena nyan ie nyan mudah neubi lé Allah. Keu ureuëng jéh pih geubi, watée geukueh mon pih na ie, keu ureuëng jéh pih na. Sehingga geutanyoe han bersyukur keu Allah nyan. Hana meurasa nyan nikmat. Pulông mantong, ya, gob keunan siat nyan. Seakan-akan ie nyan jeuet tapeugah keudroe teuh. Han deuh bahwa nyan mudah karena Allah ka geupeugét dan Allah peumudah. Han deuh. Alhamdulillah, Allah neupeumudah ie. Neupeugét sabe-sabe. Neupeutreun lé laén. Tetapi di saat gampang, ndak berharga. Padahai nyang ubé buet droe teuh hana mampu, mandum dari Allah, tapi hana harga karena gampang. Persis sidroe aneuëk ureuëng kaya. Pemberian ureuëng chik hana harga karena gampang ireumpok, asai lakée na, asai ijok na, watée ka biasa gampang-gampang. Hana yum, padahai nyoe imita keudroe hai toh. Tapi hana yum. Nyan kan kebodohan. Boh bak droeneuh, boh bak lakoe, boh nyoe lôn peugah mantong keu tanyoe nyang lakoe. Tanyoe lakoe tamita péng sabe na meuseue. Watée peureulée lé aneuëk, lé peurumoh, pih peureulée na lah sigoe. Tapi watée gampang na hana iboh yum. Nyan na kan keubaikan? Hana hareuga sagai keu kayée. Hai sagai droe ku ék, ku ék u, ku jak u blang, ku mita raseuki. Sabab jih hana deuh, nyang na deuh péng teusuet reuôh jih hana deuh. Meumasalah i luwa, paké ngon ureuëng nyoe, iteunak lé ureuëng jéh. Ulée stres bak meumasalah mita raseuki, hana deuh. Kana gampang, meunan sigoe peurumoh. Kôb jak sigoe peurumoh hana deuh yum bak lakoe, mita raseuki sama-sama, teuwoe u rumoh nyang hék peurumoh. Tapi hana geuboh yum lé lakoe keu hék peurumoh, han keucewa peurumoh. Jak u blang sama-sama. Teungoh pih sama-sama. Trok u rumoh lakoe éh peurumoh magun. Bimoe maneuek pih peurumoh, seumanoe aneuëk pih peurumoh. Pih, watée jak keureuja ideh sama-sama. Watée hék ka sidroe. Watée na, watée bak saboh masalah ka sidroe, tapi hana yum. Han keucewa, keucewa cit kan? Ha, maka nyoe kheueh nyang butuh pribadi nyang bersyukur. Manusia sendiri ndak senang ke manusia yang ndak berterima kasih. Apalagi Allah yang pemilik nikmat hakikat. Pemberi hakikat. Hakikat pemberi nikmat. Maka peugah neujanji lé Allah, "La in syakartum la azidannakum," meunyoe ka bersyukur lôn tamah, "wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Tapi kalau kufur, ndak bersyukur, azabku pedih. Nyan neupeuingat lé ureuëng tanyoe. Hana peue aman mantong, bék ya-ya keuh. Meunyoe ka meuiman, ka bersyukur, "Ma yaf'alullahu bi'azabikum." Allah hana neulakukan azab. Asai ka bersyukur, ka beriman, tenang. Beriman, bersyukur, tenang mantong. Tapi meunyoe kufur, "Inna azabi lasyadid." Azabku pedih. Ha, maka seriuslah memerangi kejahilan kufur terhadap nikmat dan serius belajar tentang syukur terhadap nikmat. Pakiban cara nyan tameurunoe watée nyan. Ha, nyoe barô phon tamulai beuet bab syukur. Meuhan ujong jih, meunyoe hana tateuoh bersyukur, ujong jih azab kon hinoe donya sampai trok uroe akhirat. Tapi meunyoe bersyukur, meubalek, nikmat nyang kana kekal, nyang lain bertambah. Yang bahagia itu siapa? Ha, maka nyoe noe ilée mantong keu judul phon malam nyoe. Ha, wallahu a'lam bissawab, ilée mantong. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Ayah yang telah menyampaikan materi pengajian pada malam yang berbahagia ini. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dari beberapa poin pengajian Ayah tadi dapat kita simpulkan, jadilah pribadi yang bersyukur. Nikmat Allah kalau tidak bersyukur akan hilang. Syukur untuk mengingat Allah tidak mengazab seseorang jika ia beriman dan bersyukur. Kemudian ciri-ciri orang yang bersyukur tahu bahwa pribadinya sedang berada dalam nikmat Allah. Kemudian berharganya nikmat di saat nikmat itu hilang. Yang terakhir, ketahuilah bahwa kalau kita kufur nikmat Allah Subhanahu wa Taala, maka azab Allah sangat pedih. Kemudian untuk sesi berikutnya, sesi kedua, sesi tanya jawab, dan juga kita buka kepada pendengar Radio Yadara dan pendengar live di streaming bisa mencatat nomornya untuk bertanya, 0853 6243 8372. Cuman untuk saat ini kami buka sesi tanya jawab kepada para jamaah yang ingin bertanya bisa menunjukkan tangan. Kepada kaum mak, na yang ingin bertanya? Kepada kaum ayah. Baik, untuk pertanyaan melalui via WhatsApp. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam. Syukur merupakan juga makhluk Allah. Manusia juga makhluk Allah. Pertanyaannya, Ayah, syukur itu diciptakan oleh Allah dari apa? Itu saja, ya. Saboh saja, ya. Jadi? Syukur diciptakan dari peue lé Allah? Dari? Syukur dari apa diciptakan oleh Allah? Nyoe pertanyaan, syukur dari apa diciptakan oleh Allah? Makhluk juga, manusia diciptakan dari apa? Yang jelas, pertama, syukur nyoe sangat tergantung kepada takluk kudrah dan iradah Allah. Tanpa kudrah dan iradah Allah, han terjadi syukur. Mandum dari Allah. Manusia neuciptakan lé Allah, peue mantong nyang jipeubuet lé manusia juga ciptaan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma taf'alun. Allah menciptakanmu dan menciptakan semua apa yang kamu lakukan. Syukur nyan, manusia harôh bersyukur pakon? Hai ka neuteugedi syukur cit. Pakon manusia hana harôh bersyukur? Hana neuteugedi lé Allah syukur. Semuanya sumber jih dari takdir, takdir Allah. Nah. Jadi, mandum hideh. Peue peugét syukur nyan dari tanoh, dari jih, dari nyan, nyan hana, kon nyan peureulée ceurita jih. Nyang peureulée ceurita tanyoe, uroe nyoe, pakiban cara tanyoe beurôh dalam usaha untuk bersyukur. Ha, semuanya dari Allah, semuanya dari takdir Allah. Manusia yang baik juga takdir Allah, manusia yang jahat juga takdir Allah, manusia yang kufur juga takdir, manusia yang kufur juga takdir dari Allah. Tapi tanyoe kon nyan teungoh bahas. Ha. Tanyoe sedang membahas, kita sedang diperintahkan bersyukur dan berusaha untuk bagaimana menjadi hamba yang bersyukur. Dan bagaimana cara bersyukur? Ndak perlu, ndak penting dari apa itu syukur itu diciptakan. Ya, ndak penting. Kon nyan nyang geutanyong lé Allah singoh uroe akhirat. Oh, dari nur nyoe, dari nur nyan hana peureulée bahas, ya. Ha. Kon nyan nyang geutanyong, nyang geutanyong kah na ka bersyukur, beutôi ka bersyukur, hana katanyong, na ka teupeue pat teuh bukan syukur, ndak ditanya itu. Ha, maka tanyoe harus tahu tentang bagaimana cara bersyukur di atas nikmat. Maka butuh ilmu tentang nikmat-nikmat, itu yang penting. Peue nikmat nyang ilée? Mangat tasadari, oh, droe kuh na nikmat nyoe ata nyan. Dudoe na teupeue. Ha, enteuk geubagilah nikmat, nikmat duniawi, nikmat agama, nikmat dini, nikmat duniawi geubagi dua, nikmat daf'en, nikmat naf'en, nikmat dafa' dan nikmat nafa'. Nyan dibagi bahas sehingga dudoe tasadari cukup banyak nikmat Allah. Tasadari tanyoe lupa bersyukur. Ilmu nyan ilée peureulée tamita. Terima kasih. Baik, kita ucapkan.